que cuáles fueron como los momentos más difíciles en el ejército. Llegué por acá para un sitio que llama el Cañón de la Llorona. Eso era una zona tenebrosa, eran los combates y esas cosas, andaba uno como psicoseado, entonces que quién iba a atender los heridos, y yo dije, es verdad, yo me metí a esto y mi sueño fue ser un gran enfermero de combate. Empecé al ejército en el año 1995 a prestar mi servicio militar. Después de que terminé mi servicio militar estuve 2 años como soldado voluntario. Ingresé a la escuela a hacer curso extraordinario. En 1999 ascendí a cabo segundo de sanidad. Mi primera unidad fue el batallón de contraguerrillas número 26 en el Urabá. En esa época el Urabá era una zona de guerra. Llegué por acá para un sitio que llama el Cañón de la Llorona. Eso era una zona tenebrosa, era una zona muy difícil. Yo creo que allá tengo los recuerdos complicadísimos del ejército, porque era un cabo totalmente inexperto, no tenía ningún tipo de experiencia. Los soldados eran antiguos, pero pues yo recién desempacadito de la escuela no tenía ningún tipo de experiencia militar, en combate, nada de eso. Y pues como enfermero tampoco tenía ningún tipo de experiencia. Al principio pensé que estaba capacitado, cuando estaba en la escuela sentía que pues sí, que estaba entrenado, de hecho fui de los primeros puestos, pero cuando llegué allá a una zona de guerra, pues me di cuenta que me faltaba mucho, que tenía muchas cosas por aprender. Entonces pagué muchísimas reclutadas allá en ese cañón de la Llorona. La verdad estuve a punto de pedir la baja porque pues allá llegué en la época de las masacres. Prácticamente mi batallón perdió muchísima gente allá. Fueron muchos los soldados que quedaron allá en ese cañón de la Llorona. Y pues uno al ver la cantidad de gente que se pierde, como ¿qué hago acá? O sea, ¿qué estoy haciendo acá? ¿Por qué no me regreso a casa? Un día redacté la baja, estaba como, no sé, como psicoseado, porque los cabos me decían, mi cabo, usted anda psicoseado, y la como medio loco en esa época. Pues de los combates y esas cosas andaba uno como psicoseado. Entonces un día baja y voy a pasar la baja y de pronto me acercan unos soldados y me dicen, mi cabo, usted es el único de sanidad, usted es el único matasano. En esa época le decían los matasanos, usted es el único matasano, y si usted se va, tenemos combates y hay heridos, ¿quién va a atender esos heridos? Puse a pensar en eso que los soldados dijeron, sobre que quién iba a atender los heridos, y yo dije, es verdad, yo me metí a esto y mi sueño fue ser un gran enfermero de combate, y voy a renunciar simplemente a este sueño porque estoy atravesando por un momento difícil. Y eso me hizo desistir la idea